Yettwakteb, d Ṛebbi i aɣ-d-yettaken leḥwayeǧ akk s ṭṭaqa s ara nefṛeḥ. Ihi mačči d leḥṛam fell-aɣ ad aɣ-yeɛjeb lqut, ad t-nečč s lefṛeḥ. Lameɛna cfut diɣen yettwakteb, ama tettem, ama tessem, ama txedmem ayen nniḍen, xedmemt-tt i lɛaḍima n Ṛebbi. Imken llant kra n tilemẓiyin iḥessisen tameddit-agi iḥemmlen ad uqmen lqut n timura nniḍen. Ma tesɛam lkuca yelhan, ma ur tesɛam ara kifkif, tzemrem ad tawim lgaṭu-agi ɣer lkuca, mebla ma ad ixṣer deg ubrid. Ataya ihi, ma tesɛam stylo yis ara tketbem ayen ara ken-iniɣ. Ddmet taḍebsit tameqqrant deg uzal. Sefḍem-tt s zzit neɣ s wudi i wakken ur ineṭṭeḍ ara lgaṭu mi ara t-tseggem. Dɣa mizet azgen n werḍel neɣ 250 gram n lfarina, 125 gram n wudi, 125 gram n wudi, cwiṭ n lemleḥ, taɣenǧawt neɣ tiflut n lqahwa n temtunt n lgaṭu, mačči n win n uɣrum. Xelṭemt jmiɛ lfarina, temtunt d wudi neɣ ddhen armi yefsi. Dɣa xelṭemt-tt cwiṭ n waman, kra n tiflutin n lmakla i wakken iɣumm merra zdaxel s ɛrekti-nni. Ddmet lḥila nniḍen, deg-s ara tuqmem litra n yikil ijemden mliḥ, kkes-as iɣi i wakken ur ibezg ara. Ddmet diɣen lkar n wudi ijemden cwiya, lameɛna mačči win iqquren mliḥ. Xelṭet-tent s jemyeɛ. Dɣa gremt deg-s xemsa timellalin, awraɣ kan. Azgen n werḍel neɣ 250 gram n sskeṛ aneɣdan. Qecret aclem n snat tiɛeqqayin n lqaṛes, yeɛni akken qqaren iṛumiyen, faire râper la zeste de deux citrons. Dɣa gremt deg uxlaḍ-nni, xelṭemt mliḥ. Deg taḍebsit nniḍen, uqmet umellal n tmellalin d cwiṭ n lmelḥ, dɣa s lfurciṭ xebṭet-it armi mellulit am udfel. Xelṭemt-tt s wayen nniḍen i theggam, yeɛni awraɣ n tmellalin, sskeṛ, ikil d iclem lqaṛes. Dɣa smarit merra ɣef ɛrekti-nni ifsin zdaxel taḍebsit n uzal. Ma tesɛam kra n lmicmac, ferqet rebɛa neɣ xemsa, kkset-asent iɣsan, dɣa uqmet lfakya-nni ifsin sufella lgaṭu. Dɣa ad ternum kra n lluz iddzen ma tesɛam, ma ur tesɛam ara kifkif. Gremt lgaṭu deg lkuca yelhan, win ur neḥmi ara bezzaf, arma yejmed mliḥ, arma yuɣal d azeggaɣ sufella. Ilaq ad teǧǧem ad yismiḍ qbel ara teččem. Ncallah ad ken-yeɛjeb. Ketbet-aɣ ma tebɣam saɛa saɛa ad nuqem les recettes deg lqut n timura nniḍen. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen. Ataya axemmem ara tmektim akken i tettnawalem. Deg ddunit-agi, ila aṭas icemten ur neɛjib ara i Ṛebbi. Tettuqamem lmelḥ deg lqut i wakken ad ibnin. Tettuqamem lmelḥ ɣef uksum i wakken ur ifuḥ ara. Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Ilit lmelḥ n lqaɛa", i wakken anida ara tilim, medden ad setḥin ad ɛawden ayen icemten zdat-wen. Ṣfut deg tikli-nwen. Ittwakteb: "Ilaq lehdur-nwen ad yili kul ass s nniɛma, ad ittumelleḥ s lmelḥ." Akken i nesla ayagi, tameddit-agi, mačči d wayen i ikeččmen deg uqemmuc i yessamsen i bunadem, lameɛna d ayen i yeffɣen deg uqemmuc, d win i yessamsen i bunadem.